Dumsumi Konang YouTube channel sopé lékoda takamém kumríksudung. Réngama, nolu appíngé kinna dung. Ngolukké 2024 borkho sé prai 1-2 din kobo mílo hegí ébong. So démpila asin sé aipé modír kosin kadung. Kapila émyémílo, bikhekhkoi ngok khetrot sé 2024 son sé ngokké peta bikhekh eta bosor, kapila émyémílo, so bosor araso ngok kaikko réngam nok ba noluk kolok ngoluk ajon arum nok dekko ayangém pato, dekko ngom ayangém bito. So édémpila ngo kidi dhonyobad jonam mane lupíngéi sulama pidung. যদিও শেষত আপোনালোকলৈ মোৰ উপহাৰ দিবলৈ একো নাই actually। মই আপোনালোকক হাতযোৰ কৰি just এটা ধন্যবাদ জনাব বিচাৰিছোঁ। Thank you so much everyone. Thank you so much. Sokkídíko ayangém bito. Odokké sémípé réngamém kumpasudung, 2024 son arado jodi ngo okolai sékaimé lumur luyarko lutomílo, ba sékaiké jodi asin dém aghatko ngo itomílo, odok légangé ngo méin subilang, aík bíro kísapé, aíké ommang kísapé, aíké kai kísapé, appíngé méin subilang émna sogíngké kumpasudung. Ngolukké jetia 2025 son ayébong 1-2 dinor pisot, so appílopé notun bosor sok antorik shubhechcha gyapon korisu. Notun bosor sé appíngképé aikalangka, appíngé sugla dupé lagidak, সকলোৰে জীৱনলৈ সুখ, সমৃদ্ধি আৰু আনন্দৰ বতৰা আনক, তাৰেই কামনা কৰিছোঁ। Okay, réngama, longkopakké ngolu nolum video sém mane homoi mote bibilamap dungai, homoi mote ngolu video kídém bilangkumap dungai, kapila émyémílo mane, ngo bikhekh eta karonot byosto hobologiya holu, édémpila homoi dém ajjauko milai latomang ngo, tar karone sékosin aimapé moyok, ngolu karon nolum lusunam médung, ngolu jikhini latest update, ngolu ami kémnyam nolum agoiyapé bibémna ngolukké noluk agot lusunam médung. So ngolu agontok dinbilakot chesta korim je nolum ami kémnyam agoiyapé video kídém noluk agollo bomabil gíyekung. Sobung agomak ludung, actually yampok doyingém lussoi pamang. Hoitu ngok jibonor karone ba 2024 son sok ngokké sé hoitu last video hobo pare ba hoitu jibonor karone eitu last video hobo pare. Sékosin yampok doyingém lusulamang. Jodio jodi Isor bí ngolum ayala, pupo jarpola jodi ayala mémílo, ngolu kotha disu punorbar apunalukok je ngolu ami kémnyam agoiyapé ngolu latest jikhini information kídídém ngolu noluk aralopé boma biyekung. Réngam nop sémípé kumpalíkdung, karon noluk eku ekuta comment-e, eku ekuta like-e ngoluk mane ngom bikhekoi bohut motivate kore. Émpila appíngé comment do ai ngok imur iyaré sékaié ludung, aimané kosin ludung, sékaié ainé aidag émnasin ludung. Odokké ngok kintu pura ainé video kídém bipé émna chesta koru ba aimané potlo gíné démsin keneke ngolu huddho potholoi anibo paru, édém papak ngo actually video kídém jikhini gyanor phalor pora ok luladan ainé ko lupé émna ngo chesta do. So appíngé ai okolai aimané dém anguliai bilang, karon ngolusin iman experience nai, sékai kémpé ngolukké eta notun channel, karon channel ko khulipé appíng skill ém lagidak, appíngé kindak. So ngolu jikhini parisu, ami 100% diboloi chesta korisu. Jodio iyate bhul bhranti nohonwa nohoi, iyate jothestokhini hoitu bhul bhranti hoise. Odokké appíngé ai comment do aimapé lumapé, anguliai bilang, édém édém pipénam mai, édém édémpé lupénam mai ba édém édém papak ilang émna ainé comment ko bigela ngolum motivate ko ilang émna noluk kolopé kumdanna lupalíkdung. Karon ngolu noluk édé comment kídém kayémílo, noluk aipé lunam kídém kayémílo, bohut dugun utsakhere mane ngolu video kísém bonai líkdakkung. So, édémpila appíngém kumpalíkdung, sékosin ai negative thinking ko lapé lagimang, kuneo negatively bhabibo nalage je upak ngo sékaiké doying ko aimanék luto, bísin actually positively agom kídém kanggela ba positively manggela bí lupé lagidak émna médung, karon positively manggela pak no video dém kamílo, odo no aidak ainé dém kalenyéné, kintu negatively jodi no starting dokké jodi negatively no mémílo, édé video dé aidak gomé aimang. Édémpila réngam nopé kumpalíkdung, nolu ngoluk kémnyam jothesto obhiggo byokti, odokké noluk onupreronate nolumíng kaisula ngolu video kísém bonaidung, odokké jiman paru amar phalor pora ainé ko bipé émna chesta koru, odokké jodi korobat bhul bhranti hoise appíngé khema lang, odokké aipé royampo jate ngolu aguai jabo paru tar karone ashirbad koribo. Odokké silok video sém bojeko digolia mabong réngama. পুনৰবাৰ আপোনালোকলৈ নতুন বছৰৰ আন্তৰিক শুভেচ্ছা জনাই ngo silok sé video sém sogolong médubong. Sa réngama, Mising réngam sé sémípo hodai pojar pola dupé lagidak. Mising réngam írroi, lékoda ríksulangkupé réngama.